Jahr und bin ein alter Vogel. Alte Vogel. Alte Vogel. Da ist noch ein Gugadi. Ja. Ja, super. Oho. Oh, bravo. Ise ole tarkva. Oi. Super. Oho. Nii on tekkas koer. No näed sinna. Jaa, super. Vau. Hea koer. Hea koer, see muffi väh. Ole muffi, on muff. Jaa. Jaa, bravo! Tubli! Oi, kui hästi! Jaa! Nii, tark kohe! Ole hengu! Jaa, super! Vau! Aitke! Oho! Sa tusid karbi veel! See karbi jaoks on liiga raske. See on ülekaaluline. Jaa. Jaa. Tubli. Muito yara. Jaa, oi kui tubli, ise mõtlesid. Jaa, nii tark oled. Oh, super, oho. Jaa, super. Vau, vau. Oi. Et jooka nälja ära. Tubli. Oo, super. Vaata kui tark kohe. Nii suuke tark kohe. Tubelit. Jaa, super. Oi, kus sul on ka ajud väh? On ja. Oi, sul on ajud. Jaa. Super. Bravo. Oi, tark. Nii on tekkas õudne. Jaa! Super! Mõs juba nii tark. Oi, nii tark oled siin. Jaa, super! Oho! Tubli laps! Aitab küll!